iyo umuntu atabyawe ubwa kangahe ntashobora kubona ubwami bw'Imana. Nikodemu aramubaza ati umuntu ashobora ate kubyagwa ashatse? Mbega yoshobora gusubira mu nda ya nyina akavuka? Yesu aramwishuye ati nukuri ndakubwire, iyo umuntu atabyawe n'amazi na mpwemu ntashobora kwinjira mu bwami bw'Imana. Ikibyawe n'umubiri naco ni iki? Ikibyawe na mpwemu naco ni iki? En vérité, Nicodème, si quelqu'un n'est pas de nouveau, amen. Yakamubwira ati iyo umuntu atihanye ntashobora kwinjira mu bwami bw'iki? Bisaba ko banza ukavuka, nuvuga ngo ukihana. Ndiko ndaza, Yesu nashi niyo mwicaye ati ariko araza, ndiko ndaza mugenzi. Humura mwana ya jewe ndiko ndaza, humura mwana jewe ndiko ndaza, amarira waritse ntabwo uzongera kuyarira. Humura mwana jewe ndiko ndaza, humura mwana ya jewe ndiko ndaza, ego humura mwana yo jewe ndiko ndaza, ya amarira waritse ntabwo uzongera kuyarira. Humura mwana jewe ndiko ndaza. Igihe umuntu yihanye irakera akabuto k'Imana ka Yesu, turi kumwe, hariho ibiharuro bya mpwemu byinshi muri we. Igihe umuntu agize gute, mvuge nti acaronka mpwemu wa provisoire wifata kibanza, turi kumwe, kubera hajya havuye itakataka ry'ibyaha haca hinjirayo mpwemu. Turi kumwe, uwo mpwemu ni mutoya, turi kumwe, haca hinjirayo mpwemu wifata kibanza. Hariya havuye ibiki? Ibyaha umuntu yihana. Mbega turi kumwe, nuvuga ngo aba avutse ubwa kabiri. Aka kabuto kinjiye ni mpwemu. Yesu nashimye. Aka gakeneye kugaburirwa, karakeneye gukura kugira ngo kaze gashike aho kama. Yesu nashimwe. Aho kagira gute? Usomye hariya no Matayo yaravutse kuri Yesu, ariko aravuga ije ciribi hariya ku murongo wa 15. Turi kumwe, yariko aravuga ngo babaje Yesu, bafise ikibazo, none twebwe urabona dutunde tugende kubwira abantu ubutumwa bwiza, ikizotumenyesha yuko vyafashe ni giki? Atarabwira ngo muzobamenyera kuvyo bagira gute, ngo bashike kuri iki kintu aho umuntu agira gute yama. Ntidutwara ibintu nabi vya Kristo Yesu. Amen. Kakabuto karakura, gakeneye kugaburirwa ijambo ry'Imana, gakeneye kugaburirwa amasengesho, gakeneye kugaburirwa inyigisho. Nose makwigishwa ngo nawe soma, senga, amen, singiki, singi nawe. Ndiko ndavuga evolution spirituelle, kugira ngo umuntu azashika hano toutes les impuretés binti mupako diga hana kuva. Tu as pris un engagement, tu t'es repenti. Yesu nashimye. Hariyo un travail qui continue kugira ngo ugumba renouveler. Yesu nashimye. Yesu nagire gute? Yesu nagire gute? Amen. Amen. Hariya kakabuto karakura. Yesu nashimye. Kugeza uzoshika kumbatirizo wa mbere. Ubundi hariho une grande masse. La chair, c'est une masse lourde. Umubiri ni kimase kiremereye cyane, kuburyo bw'uko udashobora kukinera.
rega mvuge kuki mvuge kuki Yesu nashe ikintu Imana igomba turi kumwe nuko umwe wese ashika kuri ntabwo yubatizo nde ukabibamwo. Cyari ikintu ntigeze mbwira uyu mwamikazi wanje muri komande y'umugeni Yesu nashe muze muri jembe namukizwa vrema adateye amazi namukizwa kandi hayo anaturarabizi aranzi jendi mukizwa adateye amazi yari chefutene wo kuri lycée Sainte-Thérèse ujya aha turazinanye cyane je namukizwa kandi narifise inexperience ikomeye cyane y'abasore benshi twabanye antrotre bagashika hamwe uwitwa Dieudonné hari n'undi yapfa Matana Claude apimaho hari undi yakora Bujumbura mu Ngagara bantu bakunda gusenga hari Guillaume hari undi yapfuye atari Claude hari ubundi abasore bamereye neza cyane turi kumwe mugabo nari mfise icyo ndabagaya umviriza cyo bagaya gashamwe twarabana mu shamwe gutanga kimwe kesi aho hasatano na sisi yari kwakora ari chef wa laboratoire des sols muri barabara jamba kibukoro iki kandi twari twize hamwe. Sasa rero yavise ivyo ndamukema nabo bandi basore wowe uri musore nibagiye itsina hanyuma fiançailles zabo zari duteze mbega turiko urumva yambwira ngo naza numva ngo amaze kuresha abakobwa batanu atatora turi kumwe batanu umva umaze gusamaza abantu batanu naho bine mu rushinge sinobya ngo wewe urongorwa n'umwuka bagurwa namwe none mwamwapfe nakuyo pemu ngani oyo tubwane neza wawundi nawe nibagiye yavanye Matana ngo yakora hajya mu Ngagara twadufise ahantu twakunda guhurira mu Bwiza kujya kabiri hari abandi basore beza mbere umwe muvuga butumwa hajya ku ntangwa yitwa Bertus. Hanyuma rero wawundi we naje numva ngo ageze kuri 9 umwaka 9 amaze kubesha ngo bakunde ndashaka umunsi umwe hajya kuri stade aho Dieudonné yaba ndababwira cyukuri mwebwe ukuntu museka jewe à cette époque j'ai ivyo koresha n'ivyandi pardon yari interdit yari byo koresha kuri jewe uja jene na mugabo n'ivyandi bindi je faisais des observations ntawo bitwa bakuru banje uko nari kuravyitwara ho ndabiye ko hari ikintu kwigira ko kizima mugabo basko ubu oye amaze kuba batanu ujya amaze kuba 9 undi twaburu nziza yamaze guheba batatu navra mwebwe murampende byo musega sivyo musega Yesu nadutabara
Amen. Chanda baheba. Ndabye ni mwebwe ibyo muvuze ibintu by'ibiharadabu. Nta mushinga. Mwebwe mwacaguye neza. Araheba umukobwa umwe basha. Yamaze kubivuga mu hose. Yabivutse abagenzi bose byabwiye. Ni jewe nakozwe n'isoni. Aho uzosura mucaye vraiment. Ahantu uzoca we ugasoma umurongo bakakumviriza nihe. Abafise ibintu ngo tatatita ngo haleluya ngo abantu bitabire. Icyo baciza mbere cyose no kugenda nawe. Ngo wakunyagukiza ibintu bitari byo. Yesu nashe. Aba bantu bakuze amazina aba barabanza. Na uramunsi. Nabo. Acha kibonera witwa bukiye neza. Acha witwa Mado cyabigeze kure. Ndabara ntatari yakujanye amwerekana. None ni Imana ihinduye. Icyo gutangaza no kuri dote nari umugarso sheri. Ntawe ndi umugarso sheri, hari ibintu by'abagarso sheri. Umugarso sheri ni wewe. Mugabo ndaraba kumukimeresha. None ngiye gute? Agaciye. Yesu nashe. Amen. Iyo nzira nimuze mwifate. Senga. Grabo. Senga. Nimba ibihe bikwemereye. Grabo. Senga. Je narize iyi komande. Navuze kubera abantu babesha. Mana. Usuzuma ndinde kubesa. Kuchasaba abantu abandi ngo ndagukunda unagize biki. Mana uzorindinde. Dagira ahantu uzidundi yandesevye. Cyangwa rero mana. Je uzumbreza n'effet accompli. Jesi ndawe nzogenda kugira ngo patati patata nyanya. Wewe uzumbreza ikintu wahejeje undinde kumeshi. Bwana sifiwe sana. Amen. Komande yanje abani Mana ndagomba umuntu yuzuye buhemu. Ngo Yesu neza ndakimubwira. Umuntu yuzuye buhemu yera. Yesu nashe. Amen. Hasi kuraba rero w'Imana izonzanira yuzuye nde. Kandi hajya ntuze hajya umuntu ari wo mwemu turi kumwe arabahagaruka aha turi kumwe mugapfa guhitana azokugwanira kwihuba ariko uri mu mwemu yuzuye mwemu yera naho mbego mukanya gato yabagarutse turi kumwe Mana mbabarira. Bea turi kumwe kuko mwemu nakwemera kujyanirayo. Ngozora abantu bakubita n'ibyo batavugana. Umwe yapfururiye. Ubwo buzima ni uguhoja gihonomo kiri kwisi. Senga. Bea turi kumwe. Niba hari ahantu babishe nukubana n'umuntu Yoma. Turiko. Urazi guhoja gihonomo. Ni kwa mu buko rubishe. Ubutamu guhoja gihonomo kiri kwisi. Naho witati. That's all I say. Well. Aha ndabwira mwemu nukugira ngo nze ndabone nahijya yejo no mu wundi mwaka mukiri muri vyabi. Turiko mwema nzobakomeza ku rutonde. Wana sifu.
Amen. Ibi bintu uvukanura amaso ukatawa kweramutse. Yesu nashi. Amen. Ntutusabe umuntu. Hari abavuga ngo umuntu ameze uku, ameze kuriya, nyanya. Rari ngabire. Beto. N'abantu bose bava kagira umuntu yitwa umuntu n'umwe. Bwabiki. N'umwe. Hariya mu gitabo kimwe havuga ngo wakazuru gusa karagira gute. Abandi numvise ngo baraba ibihera ngo bivuye ngo umuntu utseyo bivuye muri Somalia. Turi kumwe. Ukarongorwa n'amahera ijazohera. Basi umugabo wamuhembu cyangwa umugore wamuhembu. Turi kumwe. Ibintu byose bigumana amavuta. Uti none nzomenya gute uyu muntu ameze gutyo? Yesu arukimaga ati muzamenyera kuvyo bagira gute? Mama. Uno munsi ibintu byo kuvuga mu ndimi n'abadayimoni baravyigana. Barigana indimi abaki ariko uzomenya ko ari byo byane. Uzomumenyera kuvyo mama. Mwanyira henze reka dusenge. Hano wimara mbere y'ibintu. Nari kuvuga evolution y'umuntu kugira ngo ashika produire de bon fruit. Bati kumwe. Akakanu kabonetse hamwe no gusenga, hamwe no gusaba, turi kumwe. Tuze gusenga, gusoma ijambo ry'Imana no kubisaba. Bati wa muhemu urasabwa. Uragira gute? Urasabwa. Nibikuza ko gitumbuka. Urasabwa. Hanyuma umaze kurongwa mu batizwa muhemu. Nuvuga ngo ubushitsa ahantu aho umuntu bw'ubunyangagata ubucambo ibintu byo gufina byose bigize gute bikiri ku rubanza n'izina ryanjye. Urabona ko bidomina ubirengera. La plénitude, baptême du Saint-Esprit, il doit la force sur la chair, sur le caractère. Très comme on va dire on voit une domination sur le caractère. Et caractère nimbi. Et qui nous dit le caractère, n'est qui nous qui nous marasso, qui est chronique. Regarde comme watch connect with it. Coming on even that camera. If you come to an end, now, but tell me, the Saint-Esprit. If you be no mess, never talk with a course. Omega go just a little. James come here. What you are calling a baptême du Saint-Esprit. Candle, les moindres choses de la chair qui commentent. Yes, yavuze mutsu bamenyera kuvyo bagira gute. Mama. Jeno shura kumwe ngo umatizwa mpemu yera. Ukiri mu macakubiri. Prezo ubisigurira. Ndo kakarata. Ukiri mufunga kiwana. Ukigira indimi zibiri. Ukiri kuvunemwa politike y'ukuntu udeturuna umuntu imwibibinziwe unyanganye ugashoka ngo amen ndakuraba turi kumwe reka shayi nimba ari byo turi kumwe nzomurabira kutagira yama reka turi kumwe ni byiza kufise yingabire yo kuvuga mu ndimi zita ndanavyegize cyane kugira ngo bisire certain yuko musi umwe
amen, haba une experience pratique ko umusime waje wumva umunwa n'ururimi bigira gute bifatwa oya iki kintu wana sifu sana iki kintu ukibemwo yes ndakimkumus umunwa wanje n'ururimi zagize gute zafashwe nkavuga ivyo ntatsi ndakikiri turiko ngaho mpande y'ivyo terana ibi vyamwa c'est un processus turiko kuba mu vyamwa kubura kw'ivyamwa bibi irategeka turiko yuko ibi vyamwa soma acte note Galate abagalatiya 5:22 ndabivuge twamaze kubisoma 5:22 ibi vyamwa biri haja ni 9 bega turiko muzabona ibingahe andi wanagufasha kuronke des accompagnements bigusha dans une sirete yuko waronse umubatirizo wande wapemke reye tu as été baptisé du Saint-Esprit apana ibintu vyo kugira vyanejareje kuko c'est un plaisir de langue ubibemwo neza muriko murakurikira ukwihangana kugira neza ingeso nziza kuba umwizigirwa ubugwaneza kwirinda ibimeze bityo ntabyagenzwe bibibu kugira ngo ubone ababatizwa b'Umwuka utihangana ibicenda nsubiremo kandi ucuhera ngaho ndaguhena deyate uzobara imyaka 13 urabe yuko wagira hanze basina kimwe turi kumwe ibicenda byose utezwa kubigira vuze biki byose atana kibe gihajijemo utegerezwa kuzobishikako muri croissance spirituelle tugenda turaronka kimwe turi kumwe ugenda nihamwe birikwa ngo ugenda uva mu bwiza uja hehe mu bundi nuga kugenda cyaba nikucawa niki gikweragako niki makacenda byose bire gute iyi message rero ndavuga haraho ngira akantu avuga none ibintu tuzobisangira nande ngani manshi mane gire gute bishobora kumbwira ngo nadosobatizwa bamwe yera utaramwizigirwa abo ni si ikinyaba abyizigirwa uzura baca ubaramaze no kudutitura turi kumwe ngo abantu ba mbere biba bona bakitwa nigeze n'igitutsi ngo bapfumukarwa n'umupagani narizo bintu byitwa icyo genda cyitwa igitutsi kuri twebwe none ubutumwa twavuze bwanaziki nimba abatwa bakitwa ariko basigaye ari abamaronete none Yesu nashimwe turiko turasa nibinye y'abajamuci ukiriga kwisi nawe uravyiyumvamwo hora amen biva mu bugwaneza bwanyu bugiye gute umenye n'abagana gute bos la bienveillance c'est l'ikindi cyangwa cyiza ubugwaneza turi kumwe dushaka umwana wawe usibatwa muhemu yera uri umunyanyisobi icyo pi turi kumwe hakuma gatoya ngo nakaranaga ngo aravuga umve aho wewe warahawe muhemu yera igihe wizera Yesu aracinjura bigisha ati munzobamenyera ntiyavuze ngo munzobamenyera ku ndimi
yavuze ngo muzobamenyera kuvyo bagira gute ahandi hose ndabavuga nti ndugu uraza gucana tugakoze cyane yatuka uko nimba wo profetiza mu mwanya uwundi mwanya usanga nta n'urukundo ugira dore ko ubutukishije Yesu ibi rero byambaye nk'uko tubitwaye neza dore ko hanyuma tubibemwo tubwire gute ejo nzoba mfise abantu beza bashobora gutransforma isi nta n'igihe habaho cy'ibintu menya nti ivy'iwanje biriko birahinguka mw'ico ndihanganye dore ko ugiye imbere y'Imana ngo rema mwana ukarema ko kuremeshejwe n'iki ukaza kurunuze ukaza mu kivi cyo kurindira kuko umuntu yaho yose ubatizwa bwemo arihangana akarindira isaha y'iki narifise umukobwa yiga muri kaminuza hanyuma rero agumanyakira usenge atura beaturi kumwe hanyuma atatangiganja kumutanga anyatanga kumbwira yuko yari yarose umufiance none umufiance yabivuyemo ukacumenga sidukiwe ko niki n'inzu none uko uwo muntu yagize gute yamuhetse hamwe bewa aho twaganiriye bya Yesu n'ijambo gushika ubu ntaturata nteje isa Imana igeze ntiyacima umutegezi bwawe kandi nze uwo kubwira ngo ehe nguyo sinigeze nja kumubwira ngo wego nagomba ko tuzobana urumva none rero patatitishu bana yabikoze neza iratwereka turi kumwe yarabitweretse neza hanyuma rero irafata umurongo Imana irangize kugira gute kubesha none n'umunsi ubwo bakurabira je murabasinze ko ivyo murayakaye yenda kubati ukabona umuntu mega gushize kwigisha dore kumwe nawe umushiye kusengesha vuze biki bati reka ba naco wobwira kujya mu yoba yarahawe mpwemu yera obiriza ukabona umuntu aje kukubaza cyane dore ko nawe nzi mbega munsi ntaye ukuntu nashitse kubatizwa mu mpemu yera dore ko hari umuntu umwe babaje icyo kibazo acavuga ati jewe nacebona ko nabana aho batizwa mu nabatizwa muri mpemu yera ati jewe narihanye ati hanyuma mu nyuma cyangwa nonda n'udukorwa tw'Imana ku rusengero ati ndabona mwari batamye kunkunda arankunda mu minsi mikeya cyane muri iryo ku ngoma ati hanyuma wundi munsi pastor aje arabona yuko ndi umwana mwiza ndi umwana mwiza acavuga ngo ngwereka ngo hano hakiri umudiyakoni ngona pastor aje undi munsi badabona baransengeye bangize umukozi w'ishengero ati rero nacebona yuko abakozi b'Imana babonye ko n'abatijwe muri mpemu ipu wenda abategetse ibintu byakwitiranya ibintu birace amen sawa rabiki
ugenda usubiremo genda mwige iri jambo ryumva rya Pawulo yandikiye mu Galati gatanu hajya bijya vyamamaje ibintu by'amado spirituel urashobora kutaronka vyose turi kumwe ugasanga ufise zibiri ufise zitanu ufise zine ufise ndwi turi kumwe mugabo sera ko umuntu agira zijya ngabire icenda sera turi kumwe mugabe ivyamwa uteza kugira bingahe ndabe tuje kuri iki kivi hari aho uza kwiraba ugasanga nta na bibi ufise kandi wiravye uraza kumenya ivyo ufise n'ivyo udafise turi kumwe uraza kubona yuko uri mitabavuma nuvuga ngo ntawe ugwaneza uzoba ufise turi kumwe uraza kubona yuko utari umwizigirwa utabaye umwizigirwa kuko uyorohereje kubera ibihe ugezemo vy'ubuzima ugasanga umengo unyuza ibintu bimwe wogira aga fraude interne ukamengo ntaco ucubeti bwabundi mpwemu amwa nariko arakora mbega narahawe mpwemu none mpwemu atambuzi ibi arihe mbega yafashe ikonje mbega mpwemu afata ikonje ko yirukanwa n'intege nke mugo naho nyene n'abagenda agarukana kati bavuga wege bisinavyemeye kubijya sinavyemeye turi kumwe aguma yensista kugeza ugire gute agutondeke neza Mana ishimwe Mana igire gute alright tugomba dusenga Imana bamunkundire dusenga Imana kuko nkoresheje umwanya munini nemerewe cyane dusenga Imana si sawa ngomba rero tuje duharura kuva urose wumvise indi mishasha muri wewe mbega evolution mu vyamwemu yagenze gute mbega urahezagirwa uri mu ndimi urumva uhezagiwe de mbega urumva urukundo hari ikintu dufise muri bintu cenda kigaruka andeze icyo zibiri urukundo hamwe n'ingabire andi n'icama ca mpwemu yera ruri hose turi kumwe mbega ndakundana kuko nimba ari ingabire yawe nuba si ibintu wigishwa n'ibintu n'ubuzima bwawe gukundana n'ibintu biri mu maraso si ibintu wigishwa turi kumwe bizogaruka mpwema vyamurifiye bibe nk'icamwa abantu bose bamurako baragira gute bakarya bakaryoherwa Yesu nashimwe amen amen mbega urumva kwihangana hari umuntu ukoma gatoya agaca avyimba nk'umukate w'ijana no ibiyaheje gusuzuma kutararonka uwo mubatirizo kutarakwira hari ahandi Imana igiye kugushira kubera iki icama cyo kwihangana ntacuragira gute ntacurabona Yesu n'abameza amen tugomba dupfukamire